kaminang deceng, kaminang battoa. Kega iyaro? Suruga pammasena Puang sewwae. Salawat nennia pappassalama masse ipongola lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi asalamakeng, sehingga natopada engka maneng nato makkalejja ri salangka bitarangnge, ri yattuppu ri awo lagadingnge, todaki yase'na pepong ulaweng. Degaga akkatta melo isappa idi tau linoe, sangadinna dua rupa nato salama. Aga iyaro? Isappai nasaba riyo rennunna Puang Allah Ta'ala, natonangiki nasaba pammasena. Yang kedua, syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri sesena Isra Mi'rajna Nabitta, naoporiki sitongenna aga passabari sitongenna Nabitta na ipammiraja ri Puang. Yang kedua, aga je sitongenna napoleia Nabi seorang hamba dengan Tuhannya. Aga iyaro? Degaga sangadinna pakkasuwiyang sumpajang na ipallebbangengngi lao ri tengngana umma'e. Na ijamai nasaba assisumpungetta idi ate sompai Puang Allah Ta'ala, nasaba riyo rennu gangkanna ilolongengngi nasaba surona. Makanya iyatu sejarahna gurutta panritae, wettunna ipammiraja Nabitta, kan pammulanna 50 wettu sumpajang natarima. Gangkanna nonno siruntu Nabi Musa, nakkeda Nabi Musa, "Muhammad, kurangi iyaro, magi nasaba uppanna jadi iyatu pakkasuwiyang 50 wettu najama umma'mu, masesse umma'mu." Makanya iyaro nassabari namallisu Nabitta namancaji lima wettu. Walaupun sebenarnya ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Makkeda iyaro Nabitta tarimai sumpajang, engka pahangi makkeda 50 rakanna, engka to makkeda 50 wettu. Iyaro 50 rakanna, 17 mancaji wajib ijama ri lalenna suwenni, tabbagi nasaba lima wettu. Makanya iyatu sumpajang lorota eppa rakanna, sumpajang assarata eppa rakanna, magaribi tellu raka, issa patang raka, subuh. Iyanatu nassabari iyako to pura massumpajang to mabbere sellekka to massepi napake millau doang. Aga ibaca? Degaga sangadinna ibaca subhanallah ekka 33, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Berarti iyako 33 itambah 17 makkaluku 50 iya maneng. Makanya iyatu nala siddi pendapat gurutta panrita sitongenna. Iyako ijamai sumpajangnge lalenna suwennie, loro, assara, magaribi, isya na subuh, pada lebba iyako ijamai sitongenna 50 rakanna. Magai? Nasaba ri saliwenna sikkiri 33 iyako puraki massumpajang. Tapi makkeda gurutta, iyatu sitongenna nala Nabitta sumpajang 50 wettu, jadi tenna 50 rakanna. Gangkanna nabagi dua gurutta panritae, lima wettu mancaji wajib, 45 wettu mancaji sunnah. Makanya iyatu iye ko melo irekeng sumpajang sunnah, 45 wettu iya maneng. Mappamulai sumpajang duhata, sumpajang hajjatta, sumpajang tobatta, sumpajang rawatib, muakkad, ghairu muakkad, nakalkulasi gurutta panritae, ternyata ke panrita rekengngi iyaro sumpajang sunnae, eganna sumpajang sunna 45 wettu iya maneng. Makanya lima mancaji wajib, 45 mancaji sunna, tomatoa malebbi yang hadir. Tapi iya kesempatan iye melo kappalettukengngi ri lalenna iye magaribie, iyanaritu sumpajang iya jama ijama. Bettuangenna sumpajang sunna jarang ijama, tapi makkiappala battoa pahalana. Bahkan itu luar biasa ketika kita kerjakan. Ka iyatu sumpajang sunna duha kan marommo ijama. Sumpajang sunna tahajud biasa ijama. Sumpajang sunnah hajat biasa ijama, sumpajang sunnah istihara biasa ijama, sumpajang sunnah toba biasa ijama. Tapi engka siddi dua tellu sumpajang sunnah jarang ijama di umma'e. Kega iyaro? Termasuk sumpajang sunnah mutlak. Iya to? Ka jarang ijama iye. Iyami na ijamai iya ko loki tana Makkah. Kan makkedai pembimbingnge, iya kokkoni yolona Hijar Ismail assumpajang sunnah mutlak dua rakaat. Iya sengnge sumpajang sunnah mutlak, sumpajang sunnah yang tidak ada batas rakaatnya, makkotoro wettunna kecuali waktu-waktu yang haram untuk dilaksanakan sholat. Iyanatu nakkada gurutta, iya kokkoki yolona Hijar Ismail, sibolena assumpajang sunnah mutlak ki dua rakaat, puranaki mabbere selleng illau doangi, maka doata pada saat itu diijabah dan dikabulkan oleh Allah, barakka nasaba sholat sunnah mutlak yang kita kerjakan. Tapi dalam satu hadis, dalam kitab Manzil Akhirah, narampe Nabitta, engka sitongenna sumpajang sunnah mutlak dikerjakan itu setiap satu kali satu bulan. Jadi, tennia wajib, itu hanya sebatas sunnah. Aga iyaro? Iyakko tamai wenni pitunna ulengnge, maserro malebbi iyakko tamai wenni pitunna uleng Rajab. Dan ini pun ada ulama yang mengatakan, iyakko tamai wenni pitunna uleng Rajab, termasuk pangulutta Imam Al-Ghazali, iyakko tamai esso Kamisi pammulanna uleng Rajab, tajamai sumpajang sunnah mutlak 12 rakanna. Apakah itu siang atau malam? Aga ipake mappamuppu? Pertama, tabaca inna anzalnahu. Rakaat kedua suratul Ikhlas. Iyamiro ipaling usul lettuki bere selleng. Tapi yang saya dapatkan dalam kitab, sumpajang sunnah mutlak eppa rakanna. Siseng bere selleng, okko raka paccappurengnge. Uppanna ijama, yekko tamai wenni pitunna ulengnge, maserro malebbi ijama, yekko tamai wenni pitunna uleng Rajab. Makkedai gurutta Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, niga-niga to matinulu najamai sumpajang sunnah mutlakna, eppa rakanna siseng bere selleng, okko raka paccappurengnge, tungke-tungke tamai wenni pitunna ulengnge, maserro malebbi yekko tamai wenni pitunna uleng Rajab. Purana mabbere selleng, teppo nabaca sikri subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar itu 10 kali. Natutu nasaba salawa ekka 10. Nasaba atinulukenna mannennungeng, maka pemmangiwi mate yakko de nite onronna ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kajjarang ijama iya to, apalagi labe'ni wenni pitunna uleng Rajab. Sekarang kita sudah memasuki, ko de nasala, 12 umpuna Rajab. Tapi labe'ni. Tapi sebenarnya di bulan Rajab ini ada beberapa amalan yang mesti kita lakukan. Walaupun ada para ulama yang mengatakan bahwa itu hadisnya dhaif. Yasengnge dhaif, melemah, tidak boleh dijadikan rujukan. Padahal makkeda gurutta Abuya Ar-Rasyid Hasyim, iyakko engka hadis dhaif, nennia tona berkaitan persoalan akidah dengan hukum, maka itu tidak apa-apa kita jadikan rujukan. Magai, nasaba iyatu hadis aga palemmai parawinna, tania matanna. Maka beda perawi dengan matan. Iyako matan adanna Nabitta mancaji hadis, itu disebut hadis. Iyako perawi yang meriwayatkan, nasaba tau dena malempu riwayatkan iyaro hadis, na yakki tau de, iyako mega bellena, gangkanna makkeda gurutta parite aja mupake. Iyakki torengi iyako ipake dan makkasola ri sisina agama. Makanya makkeda gurutta Buya Ar-Rasyid Hasyim, dena marigaga kita jadikan landasan rujukan hadis dhaif ketika engka dua paslon na detona berkaitan. Aga iyaro? Pertama, ketika tidak berkaitan masalah akidah, ketauhidan. Yang kedua, ketika tidak berhubungan tentang masalah hukum haram dan halal. Selain daripada itu, boleh-boleh kita lakukan, tomatoa malebbi yang hadir. Makanya dalam hadis, makkeda Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah. Syahrul Sya'ban syahri. Syahri Ramadan syahril ummati." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Uleng Sya'ban ulekku. Uleng Ramalan ulenna ummakku. Makanya ini bulan Rajab biasa disebut dengan syahrul istighfar. Iyako tame uleng Rajab, perbanyak illau addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya perbanyak istighfar. Tame uleng Sya'ban, ulenna Nabitta, perbanyak salawat. Tame uleng Ramadan, perbanyak baca Quran. Makanya bulan Ramadan disebut sebagai syahrul qiraatil Quran. Uleng mappaega baca Quran. Makanya iyatu iye pangulutta Imam Syafi'i, iyako tame uleng Ramadan, ekka dua napatemma baca Quranna ri lalenna esso wennia ri lalenna uleng Ramadan. Ekka ennengngi pulona napatemma baca Quranna ri lalenna uleng Ramadan, gangkanna muttamana uleng Syawal, to muttama lebbi jihad. Ka biasa jika makkutana ki makkada, ekka siaga temma baca Quratta tama uleng Ramadan. Ka wedding jadi de natemma baca Quranna nasalai uleng Ramadan. Bahkan nappi siddi geso nabaca naselesai uleng Ramadan. Makanya itu perbanyak baca Quran. Iyanatu nakkada Nabitta, iyako tame uleng Rajab, ada doa yang mesti kita lakukan, panjatkan kepada Allah bulan Rajab sampai bulan Sya'ban. Aga iyaro? Ibacai, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, tapabbarakkakiki ri sesena uleng Rajab, uleng Sya'ban, wa ballighna, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Kenapa kita mesti minta kepada Allah? Nasaba yasengnge umuru ka de naipahang. Bettuangenna iyatu je yasengnge amatiangeng, bahkan idi ri lalenna iye wenniewe, anana tomatoa, burane, makkunrai, degaga wedding jaming alena tuo mopa iyako baje. Jadi aja to makkada iwerengngi adisingeng, aja to makkada iwerengngi awatangeng, iwerengngi pammase lao ri Puang Allah Ta'ala, na to mabela yasengnge ammatengengnge, iyatu iye ammatengengnge, de nakkita umuru, de to nakkita madisi to malasa. Makkada gurutta, iyatu mbo ammatengengnge, de nakkita anana, tomatoa, boroane, makkunrai, to kasiasi, to sogi, rakyat biasa, to mapparenta, tau makkipangka, tau engka jabatanna, de nakkeda paggalung, de nakkeda paddare, de nakkeda pabbalu, padangkang, pangempang, yekko nadapini wettunna, maka iyatu wettu kita tinggalkan dunia. Makanya makkeda Nabitta, mintalah kepada Allah, namabbarakka nasaba umur, na engkaki dupai uleng Ramalang. Sininna tomatoa malebbi engka hadir, termasuk ada amalan yang disampaikan ulama kita Syekh Al-Imam Abdul Wahhab bin Munabbih dalam kitab Kanzun Najah, Kanzun Najah wa Syuhud. Aga iyaro, iyako tame uleng Rajab, ada itu amalan yang kita baca, doa yang disertai dengan zikir. Makkeda gurutta, iyako puraki massumpajang subuh, massumpajang assara, aja to makkeda ri onrang tudangetta, iyako de takkai dua wali limatta temmilo doa, na ibaca illo addampengengnge lao ri Puangnge. Aga iyaro? "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Itulah amalan yang dikerjakan di bulan Rajab. Makkedai gurutta, tabaca, iyana puraki massumpajang subuh, purani millo doang, aja to makkeda ri onrang tudangengnge sebelum kita baca itu 70 kali, yakkai limatta na temmilo addampeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoro iyako puraki massumpajang assara, puraki millo doang, tabaca itu ke 70 kali. Aga polena, hara watakkaleta tamai laleng naraka callanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuangenna, ketika kita minta taubat kepada Allah, na ibacai, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya," barakka'na iyatu hara watakkalewe tamai laleng naraka callanna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engka hadir. Bahkan termasuk napuada gurutta Syekh Ahmad Al-Ajhuri, makkeda iyana tamai esso Juma paccappureng uleng Rajab. Iyako tamai esso Juma paccappureng uleng Rajab, iyako nabacani katobbae, pakkatobbae, pura nabaca katobba pammulanna, natuda cinampe sebelum nabaca katobba maduanna, ada sholawat yang diajarkan para ulama kita, aga iyaro, tabacai Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Itu dibaca 35 kali. Purana tabaca attukkang ati killoki ri Puang Allah Ta'ala siddinna parillau doangetta, maka doata pada saat itu langsung diijabah dan dikabulkan oleh Allah. Yang kedua, tangan kita tidak akan pernah kosong dengan uang. Iyanatu nakkada gurutta, iya nengka tau taiya matti lise'na pabbarasanna, dituli engka napake mabbalanca lise' dapureng, iya ko tame uleng Rajab paccappurenna esso Juma uleng Rajab, menre pakkatobba, nabaca katobbana, nonno nasaba melo male katobba maduanna natudangi cinampe, maka kita jamaah yang hadir tabacai Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah itu 35 kali. Barakka'na, de nengka namatti lise'na pabbarasangnge tutuli engka pake mabbalanca lise' dapureng. Bahkan termasuk ketika kita berdoa pada saat itu, maka doata langsung diijabah, dikabulkan oleh Allah. Tapi makkadai gurutta, siddina aga melo tillau doang. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Iyatu iya sumpajangnge, iyamitu puttama te suruga sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Cucupi pakkoli. Iyamitu puttama suruga sangadinna pammase. Makanja engka makkunrai, makanja sumpajanna, makanja passidekkana, makanja sikkerri'na, tapi mattangangi manre tengko engka coki mangio ri seddena, nalai iyaro cokie natongko, naguru, madekka, namaliwasa cokie namate, icabu pammasena tama laleng ranaka. Itu ada, itu riwayat. Bahkan engka makkunrai temmakanja pangkaukenna, iyako rite de namakanja sumpajanna, tapi mite asu madekka ri wiring watattane, nalengngi wai napinungi, nalennye sau adekkangenna iyaro asue, iwalengngi pammase ri Puangnge tama suruga tomatoa malebbi yake hadir. Makanya makkeda gurutta, iyako to makkasiwiyang, aja murekengngi siaga eganna pakkasiwiyammu nasaba meloko iwalekeng suruga. Aja tarekengngi siaga eganna ibadata nasaba meloki iwalekeng suruga. Makkedai gurutta, iyako engka to massumpajang, tapi dia minta iwalekengngi pakkasiwiang sumpajanna nasaba suruga, maka ibadah yang ia kerjakan itu adalah ibadah padangkang. Kega yaseng ibadah padangkang? Iyatu padangkangnge meloi untung. Bettuangenna nellimi 2000 nabalu 4000, siaga sorona 2000 rupiah. Banyak orang beribadah kepada Allah hanya untuk apa? Hanya untuk masuk di dalam surga, tomatoa malebbi yang hadir. Makkedai gurutta, apakah ibadahnya yang seperti itu diterima atau ditolak oleh Allah? Yang kedua, aja to makkasiwiyang nasaba mitauki ko naraka cellana Puang Allah Ta'ala. Apa mega to tu to makkasiwiyang magi massumpajang, mitauka okko narakana Puangnge, berarti ibadahnya ibadah to pelloreng. Iyatu to pellorengnge kan makkuatu bettuangenna magi najamai nasaba mitau iya ko ihukummi. Makkeda gurutta ibadah pelloreng iyatu. Aga napalle? Makanya makkeda elo-kelongnge, ketika engkau beribadah, jangan pernah minta surga dan jangan pernah engkau jauh mabela ko narakana Puang Allah Ta'ala, tapi akkasiwiyangngi nasaba riorenno. Akkasiwiyangngi nasaba riorenno, ijame kewajibangnge, musti tonang iyatu sipa keikhlasangnge sompai Puang Allah Ta'ala nasaba pakkasiwiyang. Apa aja kama tau makkasiwiyang, ternyata iyaro appala pakkasiwiyatta de nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Magai aja akkamma nanrei balawo siriati, nalipe'i cicca pojiali, nabolloangngi lima atabborokeng, natosojo ri tengnga laleng, nasapuri pale napucappa. Bella linroe makkadaro uttu degaga ilolongeng, sangadinna saisa tau pille'e bawang nania tau rogi. Makanya banyak orang di hari kemudian dia berdoa kepada Allah, "Eh Puang, kega manenni lo pakkasiwiang sumpajakku, kega manenni lo pakkasiwiang ahajingekku, sekkakku?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Degaga lettu." Magai? Nasaba nanrei siriati, nanrei poji ale, gangkanna mancaji to masesse kale ri addimonringenna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi yang ki hati. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko to makkasiwiang, akkasiwiangngi nasaba keikhlasan. Iyana engka to makkasiwiang nasaba tanra pappejeppu. Aga yasengnge tanra pappejeppu, tanra pappojinna lao ri Puang Allah Ta'ala, maka Allah yang akan akan memberikan kita sesuatu yang sangat luar biasa. Aga iyaro? Degaga sangadinna wale'na suruga. Aja idi melo suruga, alena pa Puangnge malengngi suruga, tanya babanni pakkasuwiangnge nasaba tanda kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aka iyanatu biasa kallencengngi nia'e. Bettuangenna mega to massumpajang suruga, mega massumpajang nasaba melo mabela ri paccallana Puangnge, makkeda gurutta akkasuwiang bawanna nasaba tanda kecintaanmu kepada Allah, maka taroni Puang Allah Ta'ala walekengngi suruga to maka malebbi jemaah yang dimuliakan Allah. Nappani aga alebbirenna iya ko to massumpajang, terutama berejama ko masigi. Ini luar biasa masigitta iye taroang. Magai iyana matu masigi sappa manengngi jemaahna ri lino siwalina Puang Allah Ta'ala. Makkedai malaika'e napodangngi Puangnge, "Ya Allah, ya Rabbis samai wal ard." Ulebbireng ubilangngi tetti'na bosie, mappammula Nabi Adam lettu esso kiama, na iya ubilangngi appalanna to mabbere jamaah ri masigi. Tamani wettu ini. Depa. Cicipi pakkuli. Ulebbirengngi adanna malaika iye. Okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ulebbirengngi bilangngi tetti'na bosie, mappammula Nabi Adam lettu esso kiama, na iya ubilangngi appalanna to mabbere jamaah ko masigie. Nappani pabbere jamaah iye, iye ko mate iwarengngi alongoreng. Iyakiya nengka pabbere jamaah ko mate, tite nasaba pakkita mata, iwarengngi alongoreng, puadai kalimat la ilaha illallah. Kan makkeda Nabitta, "Man akhirul kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Niga-niga to riceppa amatengenna, na engka sabbiwi nasaba syahadat Allah, dakhalal jannah, jaminan tama suruga. Na sininna iya pabbere jamaah iya ko matei, iwarengngi alongoreng puadai kalimat la ilaha illallah. Iyatona tu irita iye, iya ko melo i mate tauwe namaka rajin napuadai iyaro. Padahal iyatu Puang Allah Ta'ala melo puttami suruga atanna nalengngi sikri kaminang malomo na magampang. Aga iyaro syahadat. Iya ko to massyahadat, de tu gaga resona timutta, leko bawang lilata jaji syahadatta. De no, de nakelo timutta to ko to massyahadat. De gaga reso-resona timue, tebbabbi timutta lilata bawang kelo cedde jaji syahadatta. Tapi iya ko makkedaki subhanallah kelo timutta. Allahu Akbar, kelo timue. Alhamdulillah, kelo timue. Tapi iya ko to massyahadat, ka de nakelo timutta. Tacoba gare. La ilaha illallah, ka de nakelo timue. Tapi magi na makarajji iya ko meloni mate riceppa amatengengnge, na temmaka rajinna puada iyaro syahadat itu, mata malebbi jemaah yang dimuliakan Allah. Iyanatu nakkeda gurutta, hakikatna syahadat engka ko sumpajangnge, pangkaukenna syahadat nasaba sumpajang. Iyanatu, iya ko engka to massumpajang, na de nasyahadat ri lalenna sumpajanna, namuni na mattarette sukku jenne'na, maka secara mutlak musti batal sholatnya. Magai? Nasaba iyatu syahadat bagian daripada rukunna ri lalenna sumpajangnge. Apa iyatu rukunna sumpajangnge lima. Nomoro siddi takbir, yang kedua baca Fatihah, yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima bere selleng wali-wali. Makanya iyana engka to massumpajang na de'na syahadat, secara mutlak musti batal sumpajanna to mata malebbi jemaah yang dimuliakan Allah. Terakhir, engka siddi kissa melo upallettukengngi persoalan bere jama. Okko daerah Anak Bannae, daerah Cipo, Pinano, itu saya diundang takziah. Ekke wettukku lo mattaksiah, makkedai jemaahna bali bolana iyaro to matewe, nakkeda, "Ustaz, nappakku mita tau mate, de nagaga kello-kello segadinna lapong tomatoa." Iyaro lapong tomatoa 85 to umurunna. Nappa nengka to wita mate, de nengka nalenya parengngeranna. Ka iya ko meloi mate tauwe, makkeda gurutta, "Poleni omba sitappu-tappui, maruttu uluna Arafah, metti dawae, polo kallae, menre galagana, cakkoro ilillae." Iyanatu tanda-tanda kematian. Tapi meloi mate degaga tanra. Bahkan uwita pakkita lahireng, alena podanga iya ko mabbale, mabbale tokka poda curita. Uwita pakkita lahireng, Pak Ustaz, ipatokkomi pole ko tinrona naipatudang, ekka tellu napoada syahadat, na iyatona leppo. Wekka tellu napuada syahadat, na iyatona lettu. Ternyata iyaro pangkaukenna lapong tomatoa, pertama, iyaro ye matanna mammata bale. Iyako mammata bale ni tu mate, kan macika, de namanessa pakkite, kabur-kabur pakkitanna. Nappa sipue nakenna stroke watakkalena. Iyako nalai tekkenna jokka lao masigie, jarak antara rumah dengan masjid 200 meter. Wekka tellu leppang mappisokkowi ri wata tanae, nappa lettu ko masigi, massumpajangi, wekka duai mokku pole ko sumpajangi, nappa mabbere selleng. Bakkalloi bolana makkedai anakna, "Mbo, aja na je tokko masigi mabbere jama." Pertama, nakennani usur, matoani, yang kedua, itu agama engka rukhsah keringanan. Okkoni boleh massumpajang. Aga napole ko tomatoa, na sapparengnga awo matoa, musakki ko monrinna masigi, mupasisumpu lettu okko bolae, maka iyanaro upake makkatenni lettu ko masigi mabbere jama. Tomatoa je, de namanessa pakkitanna. Sipue nakenna stroke watakkalena, maggenna tellu ajena, tongka'na napake jokka, tapi masih mampu mempertahankan bere jama'na tomatoa malebbi engka hadir, de namanyameng pappineddinna iyako tania ko masigi mabbere jama. Ingat tu tuli maluccai ae nasedding pappineddinna iyako tania ko masigi mabbere jama, nappitangngi araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala, dia mampu mengucapkan syahadat di ujung kematiannya, tomatoa malebbi engka hadir. Apa iya paja tu to massesse kale, Pak, Bu, iyako to mate. Iyako to mate nappani massesse kale, magi meni duppe amalata, naleji pena siaga amala ijama wettutta tuwo, gangkanna suro mi bawang tabbukku namikki wai matatta nawa-nawai totota, nasaba iyatu sesse kalewe degaga sesse kale maddiolo, maddimonri maneng itu sesse kalewe, tomatoa malebbi engka hadir. Makanya nalengngi wettu Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puangnge, nalengngi awatangeng adisingeng, pakkegunai awatangetta adisingetta sebelungngi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nailolongengngi asalamakeng wali-wali, sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah, to salama ri lino, lebbi-lebbi to salama ri lino siwali'na Puang Allah Ta'ala. Makanya iyako temmillau doang, itutui paddoangetta na nassabari, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Millauki decenna lino, millauki decenna ahera, nato salama, nato mabela ri faccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana ye wala ada pangajiatta ri lalenna ye magribie, mammagi-magi natafadang kamaneng riwa maddidasa. Makkada ina tania pakkasiwiang ijama itu gaga asalamakeng ilolongeng. Makanya tajamai nasaba sumpajang, yappitangngi nasaba tanra pappojie, pappejepputa lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja'ni direkengngi ibadata, alleppessangngi Puangnge, walekengngi deceng kaminang battoa, de natu gaga sangadinna suruga pammasena Puang sewwae. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.